Тӗнче чемпионатне лекес тесен малтан ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑрту алли витӗр тухмалла. Ҫак йӗркене пӑхӑнса Раҫҫей ушкӑнне кӗме тивӗҫ спортсменсене суйламалла. Йывӑр атлетика енӗпе ҫитес тӗнче чемпионатне кам каяссине ҫак кунсенче Шупашкарта палӑртаҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи вӑйлӑ йывӑр атлетсен ретӗнче пирӗн ентеш, икӗ хут Европа чемпионӗ пулнӑ Наталья Хлёсткина тӑрать. Геннадий Иванов вӗренекенӗ ӗнерхи тупӑшура Атӑлҫири абсолютлӑ чемпион ятне тивӗҫрӗ. Унпа пӗрлех Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенчен пӗринче иртмелли ӑмӑртӑва кайма ирӗк илнӗ. Йывӑр атлетсемпе танах ухӑҫӑсем те хӗрӳ тупӑшаҫҫӗ. Шупашкарти Олимп стадионӗнче ухӑран перессипе Атӑлҫири чемпионат пырать. 4 куна тӑсӑлакан ӑмӑртӑвӑн пуҫламӑшне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. 7 регионтан пухӑннӑ спортсменсене Шупашкар яланхиллех тарават кӗтсе илчӗ. Ҫивӗч куҫлӑ, ҫирӗп алӑллӑ ухӑҫӑсене ҫанталӑк та лайӑх кӑтартусем тума пехиллерӗ тейӗн. Вӗсем те майлӑ самантпа тӗрӗс усӑ курма тӑрӑшрӗҫ курӑнать. Классиксен хӳмине 90 сантиметр, блочниксенне 70 сантиметр ҫӳллӗшре лартнӑ. Вӗсен 12 тата 8 сантиметр чухлӗ ҫавракана тӗл лектермелле. Чи вӑйлине ҫапла палӑртаҫҫӗ. Ухӑран перекенсен федерацин ертӳҫи Максим Яриков каланӑ тӑрӑх, чӑвашсем ку ӑмӑртура ыттисенчен кая мар пулнине кӑтартрӗҫ. Олимп системипе пыракан ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене вырсарникун палӑртӗҫ.